nama neće ići svakako. Ko je nečurali neće da se roka, da se cepa. Morat će da trenira, jače te bra. Mora svaki dan da se pegla isti mišić. Ako hoćeš da ti raste da se spriđiš. Neće ići petak, sreda, sisa. Skotao sam fazom, više gluplja nisam. Kad se roka sve do otkaza, kao nakaza. Razore sa sve do poraza, mišić kao bundeva. Mala kaže udaraj, jači nego ikada. Stojeći ja napadam, kao zmaj. Polubenica, 4-4 obima. Polaznici krste se, misle da ja foliram. Ali ja ne foliram, to znanje ti ja toliram. Ja se ne eksponiram, loše fitness tu oponiram. I kada se iznerviram, ja znanje serviram. Uvek preferiram, trening partnera i svemira. Jer retko sveće kapacitet koji može da me prati, koji može da me shvati. Pre svega se vadi, da traži izgovore koji me izvode iz takta. Za takvu braću srednji prst ja imam iz inata. U treningu sam mama, u treningu sam trka. I don't care how good you are in anything, you don't have discipline, you ain't nobody. You're nothing without discipline, cause you give up under the slightest struggle without discipline. Show me discipline and do what you hate to do, but do it like you love it. Doing what you hate to do, but do it like you love it. Leti biti izrezan, svi mi biti izrezan. Burge za debile, nemoj biti debilan. Nemoj jesti 200 puta kuka lusina. Nemoj jesti meso, belo, brokoli i pirinač. Jer jebno sliku svoju Evo, ja sam rekao. sve do neba, a za to ti masti treba. Ne može se preko brega nikako osim pešaka. Ne računaj na steroid, ni na peda, ni na praške. Puno masti zasićeni da se smasiš, jaja su do jaja. To trebaš ako si baja. Nemoj biti očajan, jer ničeg nema od očaja, što znam.